Masmavi Mutfakta'ya hoş geldiniz. Sevgili arkadaşlarım, bugün sizlere şeklini nasıl verdiğime çok şaşıracaksınız. İçi Hindistan cevizi dolgulu şahane bir tatlı tarifim var. İyi seyirler dilerim. Tarifimize ilk olarak şerbetimizi hazırlayarak başlayalım. 2,5 su bardağı şeker, 3 su bardağı arıtılmış su yani içme suyu, bir dilim de limonumuzu ekleyip ocağa alalım. Şerbetimiz kaynamaya başladıktan sonra yüksek derecede 5 dakika kaynatıp kenara alabiliriz. 5 dakika kaynattım yüksek ısıda ve kenara aldım. Şöyle şerbetin kıvamını sizlere göstereyim. Şerbetimiz hazır. Tatlımızı yapmaya başlayabiliriz. Hamurumuz için gerekli malzemeler: 1 tane yumurta, yarım su bardağı sıvı yağ. Ben bunların hepsini açıklama bölümüne gram olarak da yazacağım. Yarım su bardağı yoğurt. Gördüğünüz gibi yoğurt oldukça katıydı. 1 paket vanilya şekeri. 1 fiske tuz ilave edelim. Ve 1 tatlı kaşığı dolusu da kabartma tozu. Şöyle size detaylı göstereyim. Bakın, hafif tepeli olması yeterli. 3 yemek kaşığı irmik. Onu da yine böyle kaşıkla alıp döküyorum ki siz görün bir kaşığı nasıl doldurmuşum. 1 yemek kaşığı da pudra şekerimizi ekleyelim. Şimdi bütün bu malzemeleri güzelce bağlayalım. Yani bağlamak nedir? Hepsi birbirine bağlansın, homojen bir kıvam alsın. Bakın sevgili arkadaşlarım, bu kıvama getirmişseniz istediğimiz kıvama gelmiş demektir. Şimdi bu aşamada unumuzu ilave edelim. Toplam un miktarımız 2,5 su bardağı ve 125 gram da oda ısısında yumuşamış tereyağımızı ilave ediyoruz. Yine şöyle spatula ile kabaca bir karıştırıp elimle yoğurmaya başlıyorum. Bu arada hemen belirtmek isterim. Kullandığınız yumurtanın büyüklüğü, yoğurt ne kadar sulu veya değil, bunların hepsi un miktarını etkileyen faktörlerdir. Lütfen siz unu ilave edin. Ben size kıvamını göstereceğim hamurun. O kıvama dengeleyin yani. Gerekirse 1 yemek kaşığı ilave edin. Hemen şöyle size göstereyim. Orta yumuşaklıkta ele yapışmayan ama güzel yumuşakta bir hamur yoğurduk. Burada yoğurma işlemini şöyle biraz basarak yapın ki irmik ezilsin ve böyle pütür pütür kalmasın üstünde. Hamurumuzun kıvamı da bu şekilde. Hamurumuz da hazır. İç harcımız için 1 su bardağı Hindistan cevizi. Şimdi sevgili arkadaşlarım, bu Hindistan cevizinin içerisine 50 gram kadar krema ilave edelim. Yani yarım su bardağına yakın diyebilirim. Şayet 1 tatlı kaşığı da pudra şekeri. Şayet elinizin altında krema yoksa süt ilave edin. Dikkatli ekleyin. Yani böyle bir hafif tutunan bir kıvama getirin. Gördüğünüz gibi bu kıvama getirdik. Yeterli ve şekil vermeye başlayalım. Hazırlamış olduğum hamurdan 24 adet beze alıyorum. Tatlılarımız tam 24 tane çıkıyor ama böyle güzel, okkalı bir büyüklük diyebilirim. Bezelerin hepsini alıp tezgaha hazırlayalım. Ve ben bugünkü tatlımda şekil vermek tekniğini yine evinizde olan bir gereçle yapacağım. Biliyorsunuz mikserimizin ucu var. Şimdi mikserimizin ucunu bu tatlımızın o gül formunu, o güzel görünümünü vermek için kullanacağız. Şimdi bir tane bezeyi elimle açıyorum. İçine 1 tatlı kaşığı Hindistan cevizi ilave ediyorum ve güzelce kapatıyorum. Kapatma esnasında da içinde hava bırakmayın. Yani böyle sıkıştırarak kapatın. Zaten hamurunuz çok güzel. Bu işlemi kolaylıkla yapabilirsiniz. Tekrar bir bezeliyorum. Kapattığımız bölüm aşağıya bakacak şekilde ve üzerine o mikserimizin tel çırpıcıyla şöyle güzelce şekil veriyoruz. Önce bir artı yapıyoruz. Sonra döndürüyoruz. Bir tane daha yapıyoruz. Gördüğünüz gibi böyle bir yıldız formunu vermiş oluyoruz. Bu arada hemen belirtmek isterim sevgili arkadaşlarım, tariflerimin kaynağını bazen soruyorsunuz. Mesela bu tarifi ben oturdum, ne yapabilirim dedim. Önce güzel bir hamur kafamdan hesapladım. Sonra fındık fıstıktan artık sıkılmıştık tatlılarda. Hindistan cevizini ben çok seviyorum. Hindistan cevizi olan her şeye bayılıyorum. Daha hafif bir şey olmasını istedim. Hindistan cevizini uyarladım.
Umarım hoşunuza gider. İsmini de ben taktım saray gülü olarak. Hemen tarifimin historisini yani şeyini de anlattım, hikayesini. Bütün bezeleri aynı şekilde elimle açıyorum. 1 tatlı kaşığı Hindistan cevizi ilave edip tekrar bezeliyorum ve üzerine şekil vererek bitiriyorum. Ben böyle şekil verdim. Bir tane de şöyle hani gözünüzden kaçmıştır diye detaylı olarak vermek isterim. Bir defa artı yapıyoruz. Bir şeyimizi, çırpacağımızı çeviriyoruz. Bir tane daha yapıyoruz ve bitiyor. Ve bütün tatlıları aynı şekilde yaptım, bitirdim. Bir tepsi saray gülü tatlımız hazır. Şöyle size de göstereyim şeklini, şimalini nasıl görünüyor. Fırına gitmek için hazır. Önceden ısınmış alt üst ayar 180 derece fırında. Dikkatinizi çekerim, en alt rafa verin. Çünkü bu alüminyum tepsilerde tatlılarınızın alt tabanı geç pişer. Yani alt tabanda 180 derecede 35-40 dakika pişirdim. Çok ıslattığım yani sulu sulu bir mutfak havlusunu tezgaha serip fırından tatlımı çıkarıyorum yaklaşık 35 dakika sonra. Bu işlemi lütfen uygulayın. Bu çok önemli. Bu tatlınızın o alt kısmı hani bir hamur gibi oluyor ya, onu engelliyor. Yani bu kaynar tepsiyi ıslak havluya verdiğimizde tepsi otomatikman soğuyor. Şerbeti verdiğinizde de tatlınızın o tabanı böyle hamursu bir kıvam almıyor. Minik bir püf noktasıdır ama bu tarz mutfaktaki püf noktaları hep benim antika kafamdan çıkıyor. İnşallah işinize yarıyordur. Ve fırından çıktıktan yaklaşık 5 dakika sonra ılınmış şerbetimizi üzerine güzelce dökelim. Hatta o şekil verirken gül formunu veriyoruz ya, oradan da böyle tatlının şerbeti birikiyor ve çok güzel şerbetini çekiyor. Yaklaşık yarım saatte şerbetini çekmişti. Bir diğer püf noktası, şerbeti verdik. 10 dakika sonra şöyle vaktiniz varsa gelin. Şöyle şerbetten alın. Üzerine bir tur daha aktarın. Bu da üzerinde olur ya şerbetsiz kalmış bölümleri tekrar şerbetliyorsunuz. Minik bir püf noktası. Yarım saatin sonunda yüzeyini biraz antep fıstığıyla dekore ettim ve tatlımız sunum için hazır. Sevgili arkadaşlarım, bayrama da artık yavaş yavaş yaklaşıyor. Hem çok güzel bir bayram tatlısı olur, hem iftarınıza çok güzel bir tatlı. Yani iç dolgusu, kıvamı inanılmaz güzel. Hemen doku testine geçiyorum. Gördüğünüz gibi ne çatladı, ne patladı, ne şeklini bozdu. Çok güzel bir lezzet. İçindeki o Hindistan cevizi, sevgili arkadaşlarım, inanın ki anlatamam. Yani böyle bir lezzet bütünleşmesi olamaz. Bakar mısınız? Şerbetini komple çekmiş. Yani Hindistan cevizi bile şerbetli. Muazzam bir kıvamı var. Şöyle size yakından göstermek isterim. Hemen bir tane daha gösteriyorum size. O içini doldurduğumuz Hindistan cevizinin ne kadar sabit ve güzel kaldığını görmeniz için. Bu arada tekrar hatırlatmak isterim. Açıklama bölümünde hem gram hem bardak ölçüsü olarak yazıyorum. Bakın sevgili arkadaşlarım, ben bazı tariflerimde çok heyecanlı oluyorum. Bu tarifimde onlardan bir tanesi. Sevgili arkadaşlarım, mutlaka denemenizi isterim. Şimdiden yapacak tüm izleyicilerime afiyet, bal, şifa olsun diyorum. Yeni tariflerimde görüşmek ümidiyle. Hayırlı Ramazanlar, hayırlı iftarlar dilerim. Hoşça kalın.